Кини аҥардас алгысчыт эрэ буолбатах, сценарист, уһуйааччы, чинчийээччи, артыыс. Кэнсиэртэри, испиктээктэри, киинэлэри төһөлөөх дириҥ ис хоһооннообута буолуой? Төлкөлөөхтүк түстүүргэ, байанайы тардарга, ыраах айаҥҥа арчылыыр аргыһы аныырга ким ордук буолуой диэтэллэр эрэ, сыһыаннаах дьон тута Афанасий Семенович дэһэ түһэллэр. Табыллыбатах, санаалара түспүт дьоҥҥо көхсүлэрин кэҥэтээччи Афанасий Семенович. Уруу тэрийээри, үбүлүөйдээри гыннылар алгысчытынан ааттаах-суоллаах Афанасий Федоров кэлэн дьоро киэһэлэрин киэргэтиэн баҕараллар. Эгэ ыһыахтары этэ да барбаккын. Кини өссө кинигэ бөҕөтүн суруйар, таһааттарар. Саха Республикатын народнай артыыһа, Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Өксөкүлээх аатынан Судаарственнай бириэмийэ лауреата, Дьокуускай куорат, Уус Алдан уонна Дүпсүн нэһилиэгин ытык олохтооҕо Афанасий Семенович Федоровы билиһиннэрэр оччо наадата суох. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бүгүн Афанасий Семенович бииргэ үлэлиир, алтыһар дьоннорун, үөрэнээччилэрин кытары биһиэхэ ыалдьыттыыр. Афанасий Семенович дьэн оҕоһун бэһис хааргын ууллардыҥ быйыл. Уонна үрдээх олох күн бокуойа суох идьэҕин дии. Ааспыкка эрийбиппэр мунньахтыы олоробун диэбитиҥ, онтон өссө эрийбиппэр эмиэ ханна эрэ сылдьабын диэбитиҥ. Хантан эн бу күүс-күдэх булаҕыный барытын хаба тутарга? Дьиҥэ эн аас-туор аччык олоххо төрөөбүтүм диэн кэпсээбиттээххин дии. Киһи буолан баран бу орто дойдуга тугум эрэ оҥоруохха наада диэн толкуй баар. Төһө да кырыйдаргын, төһө да аныгырыйдаргын олох олоҕу кытта тэҥҥэ алтыһан барартан ордук үчүгэй туох да суох. Ол иһин ити туох өй-санаа, эт-хаан, дьоҕур төһө кыалларынан баарынан үлэлии сатыыбыт. Эн төрөппүттэргэр ороһу оҕолоро этим диэн эппиттээххин дии. Атуон алтыс оҕонон төрөөбүт эбиппин. Муус устар сэттэ күнүгэр 1945 сыллаахха 16 оҕо. Атыттар онтон биэс эрэ оҕо ордон хаалбыт. Суут бириэмэтигэр өлбүттэрэ уонна туохха ол иннинэ эмиэ балаҕаҥҥа олордохпут дии. Ол балаҕаҥҥа 1905 түөрт сыллаахха дылы онно олорбуппут. Онтон Дүпсүҥҥэ көһөн киирбиппит дьиэ туттан. Ол онно балаҕаммыт быдан ордук курдук этэ. Айтара нуучча дьиэтэ үрэр тымныы муостата иҥин оһоччо туоҕа Муосталаах дьиэ хайтара аллараттан үрэрэ күүстээх буолар этэ. Төрөппүттэриҥ кимнээхтэр этэй дьэ ахта түһүөххэрий? Аҕам Федоров Семен Алексеевич диэн олохтоох киһи ийэтэ Арбынтан төрүттээх охсуһуулаахтар диэн, онтон аҕам аймахтара сутуруктар диэн барыта дьээбэлээх өттүттэн баар. Ийэм буоллаҕына Алдан өрүс кытытыгар олорор ыччат Алдаҥа диэн баар. Ол онно биир Оруоһун диэн нуучча киһитин ссылка ыыппыттар. Ол онтон үөскээн, төрөөн кэлбит бааһынайдыҥы оҕус ийэлээх этим. Быыкайкаан. Ол ийэм барахсан отон бүөбэйдээн, аһыыр аһаабат икки ардынан бэйэтэ эмиийин үүтүнэн иитиэхтээн киһи оҥордоҕо дии. Онно детсадка детсад баар эбит. Ол төрдүн биир сыллаахха онно миигин детсадка ылбыттар. Ону биир ытыс бурдугу биэрэллэр үһү. Ый, ыйга. Ол биир ытыс бурдук төһө оҕоҕо тиийиэй? Инньэ гынан дьэ ол силистэри, оннуктары бэс сутукатын иҥэнин барытын буккуйаннар аһаталлар эбит. Мин ийэм үүтүнэн, ийэбин аҕаспар дылы эмпитим. Билин да эмиэхпин баҕарабын ийэбин холобура. Оннук холобура ийэ сылааһа, ийэ тыына киһи сүрэҕэр быарыгар дириҥник иҥэрэр эбит. Дии саныыбын. Атыттарга хайдах эбитэ буолла? Отаҕаҥ? Аҕам буоллаҕына сүрдээх уус киһи этэ. Мас ууһа, тимир ууһа, ону-маны барытын толкуйдаан оҥорор этэ. Ойбоммут күөлбүт Лөҥкөй диэн сир күөллээх. Ол онно ойбоммут кыһын уолан хаалар, бүтэйдэнэн хаалар. Инньэ гынан лиис булан саха оһоҕор маннык ититэр кинэ хаары киллэрэн уулуур. Онно буочука мас буочука оҥорор, ол мас буочукаҕа түөрт мас буочука онно туолан иһэр. Инньэ гынан сылаас уунан сүөһүлэрбит утахтарын ханнараллар этэ. Сүөгэйин буоллаҕына мунньан-мунньан баран билисипиэт көлүөһэтинэн күөччэххэ эриттэрэр гына оҥорор. Онтуката үс мүнүүтэнэн туохтан иирдэн биһэр түгэн баҕайытык. Арааһа барытын оҥорор этэ. Чочута диэн, онтуката матыката диэн. Оннутон биир төҥүргэстээх этибит. Алдьархай суон тиит ол буоллаҕына бааһынаны мэһэйдиир, киирэр тахсар мэһэйдиир. Ону сэттэ сыл устата туохтаан хаһан-хаһан нэһиилэ таһаарбыттара. Ону өйдүүбүн. Оччолорго тыраахтар диэн суох, туох оҕус диэн аҕыйах. Ас-үөл сут саҕана холобура балыга барыта эстэн хаалан, куобах олох суох, булт олох суох. Дьэ онтон-мантан булан талан туохтууллар. Аны туран боломуочунайдар диэн сэбиэт бэйэтинээн кэрийэ сылдьаннар туура уоран аһыыллара буолуо диэбит курдук кэрийэ сылдьаллар. Ол дьоннор аҕам тугун икки сүүһү кутуругун хантан эрэ булбут, ол булан ону отукатын күөстүү олордоҕуна ыраахтан биллэр сыт. Ону сүүрдэн кэлэннэр ол туохтун күөстэрин көрөн иһит өссө манна дьон хоргуйан олорор иһи буола манна аһыы олороҕут диэн күөспүнү таһааран тоҕом испит. Мин ону өйдөөбөппүн. Тоҕо диэтэххинэ ону истээһин буолуо. Инньэ гынан онтукатын өлүөр дылы саныыр этэ. Киһини атаҕастыыр диэн, киһини баттыыр диэн бу олоххо ыарахан да буолар эбит диэн. Онон дьэ хаһан да киһиэхэ куһаҕан санаабат буолун диэн. Үөрэтэр үөрэтиитэ буол этэ. Оҕо сааһыҥ саамай дьэ бу өйгөр-сүрэххэр иҥэн хаалбыт туох эрэ сыттаах дуу, амтаннаах дуу өйдөбүллэрэ туох эбиттэрий? Бу билигин санаан кэлэн олордоххуна. Ото сыт диэн мыыла сыта баар буолааччы. Туора кэлэннэр боломуочунайдар, оннук маннык ревизордар эҥин кэлэннэр хонон аастахтарына мыылаларын илдьэ сылдьаллар. Наһаа үчүгэй сыттаах буолар. Ону сыллаабыт киһи диэн эйиэхэ ыллатыахтара да. Ыллаппаттар. Онтон ас өттүнэн буоллаҕына американскай саахар кэлэр этэ. Ити билиҥҥи кэбирэх туох квадратнай туох саахардар бааллар. Куһуок саахар. Ол оннуктар ыыталлар быһыылаах эбит. Оннуку түбэстэххинэ дьэ олох таҥараа тиксибит курдук. Оннук саахардай сиир этибит. Ол дэҥ кэрэтэ. Аҕам оскуолаҕа остуорастыыр этэ, оһох оттор. Икки этээстээх оскуола буоллаҕа. Ийэм сүүрбэт түөрт дуу, 22 дуу оһох оттор этэ. Ол онно дьэ субботник буолар этэ. Үлэ бөҕө. Онтон биир сыл үлэлээн уурайбыта айыката бэрт диэн. Аһыыр да ас суох, туох да суох. Ото кыайыы буоллаҕына 45 сыллаахха онно кыайыы тугун өйдүүбүн, тоҕо диэтэххэ о туох ол иккис этээстэн туох военнорукпут физкультура учуутала сууллан чуут өлө сыспыта. Туохтан кырыысаттан халтарыйан былааҕы ыйаары. Ой ой ой. Ону ол да буоллар ыйаабыта. Ону үөрүү-көтүү кыайыы буолла диэннэр үөрбүттэрэ ону киһибит хата оһолломмото диэн онтон үөрбүттэрэ. Өйдүүбүн. Түөттээххин иҥин буолуо дибит. Онну түөттээхпин. Онтон дьэ оскуола Дүпсүҥҥэ оскуолаҕа киирэҕин. Ото оскуолаҕа киирбиппит улахан оҕолору кытта кытта үөрэнэр этибит. Оччолорго үөрэх хайдах эбитэ буоллар туох ньулубуй кылаас диэн баар этэ. Ол ньулубуй кылааска киирбиппит. Ону буоллаҕына ити статистика быһыытынан буоллаҕына Дүпсүҥҥэ 45 сыллаахтар отуттан тахса эбиппит. Онтон баары сэттэр оҕолордоох хаалбыт. Уонна бары өлөөхтөөбүттэр, тиийбэтэхтэр кыайан. Онтон онтон мантан дьэ кэлэннэр үөрэнэллэр этэ. Чэриктэн иһиттэн, Бээдиттэн, Өнөртөн, Найахыттан кэлэн үөрэнэ. Син ол кылаас туолар этэ. Ол сүүрбэччэ буолар быһыылаах этибит. Онно ол оччолорго наар начальнай кылаастары туохха аллара этээскэ үөрэтэллэр, били үөһэ тахсыбатынар диэннэр. Ийэ наһаа тымныы туох да дьаха тоҥо сылдьар кэммит. Оччолорго хаатыҥка диэн суох этэрбэс быһыытынан. Ийэбит буолун нэһиилэ успейдаан ол оҕолорго уонна били тулаайах оҕолор эмиэ кэлэллэр, олороллор этэ оскуола үөрэнэр аймахтарбыт. Олор олору барытын атахтаан 4 километр сиртэн үөрэнэр этибит. Мин саамай куттанарым диэн Чөөчөөн өтөҕө диэн баар этэ. Балаҕан. Ол балаҕаҥҥа оннук абааһыны көрбүттэр, маннык абааһыны көрбүттэр диэн. Наар киэһэ аайы абааһыны кэпсэтэллэр инньэ гынан олох онтон эрэ куттанар. Уонна ол киэһиттэн куттаммат буоллаҕын. Ордук. Оннуттан ийэм барахсан киэһэ чүбэчиин диэн кэлиэт оһох оһох туоҕар саха оһоҕун балаҕан эт уоҕар оһоҕор онно уруоккун ону ааҕаҕын онтон ынах ийэм тахсар кэмигэр буоллаҕына туох тымтык тыыраҕын тымтык тыыраҥҥын ынах кэннин тарбыыгын онно эмиэ биир туох бөҕө буолар сөҕүлээн бөҕө буолааччы Туол ол гынан баран оннук эрэйдэнним, маннык эрэйдэнним диэн, маннык эбиппин диэн оннук толкуй суох этэ. Арай биирдэ мөҕүллүбүтүм диэн миэхэ этэрбэс тикпэттэр, 4-5 саастаахпар үөрэнэр оҕолор эрэ этэрбэстээхтэр. Мин буоллаҕына таҥаска сууламмыт тугу кээнчи курдугу кэтэрдэллэр дьиэ иһигэр. Инньэ гынан таһыйа тахсахпын дьаха баҕарабын. Ону буоллаҕына наар иһи сууттараллар. Чабычахха уу сылыттарымар иһи сууттара элбэх буолла хас да киһи. Аны ороннорун хомуйаҕын. Си үлэм буолунай миэнэ дьиэ иһигэр. Соҕотон хаалын. Аны соҕотон хааллахпына абааһылар баар буолуохтара диэн. Наар абааһыны кэпсэтэрилэр этэ. Инньэ хайтары оннук киһи куттаны үөрэн аалар. Онтон биирдэ кыһыйан бараммын туох ааттаах дьахай диэн ахсынньы тымныыта үһү. Онно Ээ, чэ, диэн бараммын балаҕан туох иннэри буолаана. Ол кыан аспат этим. Сүүр ыраахтан сүүрэн кэлэн астым уонна сыгынньаҕын, атах сыгынньаҕын. Биирдэ туох тэлгэһэ иһигэр баар буола түстүм. Аҕам онно отун бэрийэ турар көрөн эмээхсин уолун иирбэт бу атах сыгынньаҕын сүүрэ сылдьар диэм. Ийэм сүүрэн кэллэ, хайтаамын ахан киирбиппин билбэппин, арай ол туохха оһох иннигэр холумтаҥҥа атаҕым олох хабыллыа да тоҥорбуппун. Онтон дьэ киэһэ улахан суут буолла. Ол буолбут дьэ атах сыгынньах сүүрэкэлии сылдьар буолла бахсыанньа тымныытыгар. Дьэ көрүн, ити уолгут акаары ээ акаары дии биир убайдаахпын саамай тыллаах. Ити уолгут төрүөҕүттэн акаары этэ хайда өйдөөбөккүт диир. Ытабыл бөҕө ыстааным сиигириэ дылытаатым. Онон дьэ сууттааннар онтон саныыбын кырдьык акаарыбын дуу Дьон аатын иһин билэбин ээ диим. Бэйэм толкуйдаан көрөбүн. Чугурдук оннук бэйэм соҕотох буоламмын оонньуур киһим суох, бэйэм өтөххө олордоҕум. Ону, ону маны барытын толкуйдаан. Чэ баччааҥҥы дылы киһи буолан сылдьыттаҕым дии. Ити оҕо артаххына дьэриктэй биэрэтэ диэн били айылҕалаах киһи эйигин төлкөлөөбүт эбит батта. Ол туһунан кэпсээрэ. Это ол мин ахсыска сэттискэ да үөрэнэр тахпына ийэм ийэм куруук туохха ыҥыраллар учительскайга уолгун уолун мэликтээтэ кэлэҥҥин уолгун буой диэн бу ийэм эрэйдээн миин буойан тугу туһанаахтый быыкайтан эмээхсин ону ол кыһыйан ол Биэрэ киирэ сылдьан ийэбин кытта урут бииргэ оонньууллар инииллэр эбит ийэни билэр буолан киирэн ыйытар буоллаҕа. Бу уолбун көрөр, ол биир да учуутал таба көрбөт, куруук киниттэн иҥнэн тахсаллар. Хайта буолбут киһини. Олох сүгүн миигин манна тутумаары иннилэр дии. Онтон дьэ водка куппут куруускаҕа. Уонна буоллаан, оо куруускаҕа кутума, дьэҥкир иһиттээххин дуо диэбит. Ону ыстакаан, оччолорго кырыылаах ыстакаан диэн баар. Ол кырыылаах ыстакааҥҥа куппут. Оо, уолун кута быһыйда диэн көрдөрбүт. Ол водкаҕа. Ону эппит, уолун кутун көрөҕүн? Э кэбис куттанабын диэн. Көр-көр диэбит. Ону көрбүтэ буола туора адаарыйа туох курдук, үөн курдук баар үһү. Ону көрдөрбүт, ол көрдөрөн баран эппит, хата уолун бу уолаттардаҕынаабытан киһи буолан тахсыаҕа. Олох мөҕүмэн, тыытыман, ньиэбэтигэр оонньоомон диэбит. Онто ыһырыттаан бу дии. Дьэ, ол эппитэ туолбут курдук буолбут дии. Отоннук курдук сүрдээн билэр этэ. Ону куруук көрүстэр ноко этэҥҥэ ыһырыт диэн куруук туохтуур этэ. Төбөбүттэн имириэн ылар. Төбөбүттэн имирдэ төбөм үтүөрэ охсор. Куруук төбөм ыалдьар этэ урук. Ол гынан дьэ ол мөҕүллэн этиллэн оскуолаҕыттан уһуллубут эбиккин батта. Олох дьаабы киһини кэпсэтэ олоробун. Ото мин кырдьыгы ээ сымыйаны олох утары барар киһи этим. Солбутун хордуллар. Олимпиада диэн туохха Бороҕоҥҥо буолааччы. Ону буоллаҕына Олимпиада киирэрбитигэр билэн бөҕө дьэ ырыа-тойук, туох спортивнай өттүгэр эҥин барыта. Ону дьэ таҥаскыт онно барыта баар буолуо, завуспут инньэ таҥаскыт онно баар буолуо, аһы бэлэм аһы аһыыгыт, онно туох тугу да гыммаккыт диэн. Утуйаҕыт уонна эрэпиэссийэ эрэ диэн. Тиийдибит, тиийбиппитигэр буоллаҕына Хантан ас кэлиэй, хантан таҥас кэлиэй? Ох, туох да суох. Онтон мин онно учком диэн баар этэ. Ол онно культурнай секторга председатель этим. Ону буоллаҕына саабыһым кэллэ. Хайа, тугун отураҕын? Оҕолорун туохтан мүнүттэн киирэҥҥин ити ат турар муста таһаар диэтэ. Туохха диэтим. Хата чэй испэккит да. Олоргун аһат диэтэ. А мин аһатыахтаатым. Бэйэҕэ эппиккэ буолбат дуо диэн. Хайдах буоллугут диэн. Өссө курубайдыы тураҕын дуу диэтэ. Курубайдаабаппын мин кыдьыгы онну тиийдиги таҥаскыт барыта бэлэм буолуо, утуйар таҥаскыт барыта баар буолуо диэбин эппиккэ буолбат диэн. Төһө даҕаны учуутал буолтун диэн барытын кыдьыгынар эппитин кулгаахпар билин да баар диир. Эн уһулуннун, бүттэ. Эс, онтон дүссээ тиийбитим уһулам истилэр. Туох да туоҕа суох. Ол сарсыҥҥытыгар холкуоска хата биригэдьиир үөрүү бөҕө үөрэн кэлэн дьэ киһилэнним диэн. Онно мас кэрдэ бааттым. Онтон дьэ культура училищета буоллаҕа дии оччолорго. Оскуола диэн этэ, культпросвет оскуола диэн. Аха, онно үөрэнэҕин. Дьэ Щепкиҥҥэ хайдах киирбиккини онтон? Щепкиҥҥэ киирии буоллаҕына, Торуй Хомустаах диэн Намҥа онно кэргэмминээн тахсан биирбит библиотека, биирбит кулууп сэбиэдиссэйэ үлэлиир этаппына Бочкарев Василий Васильевич скульптора билэр инигин. Народный художник. Ол миэхэ сурук суруйда. Щепкин училищета артыыстары хомуйар эбит, үөрэтэр эбит. Кэл, иккиэн бииргэ сылдьыахпыт, кэлэҥҥин үөрэн Туттарсан көр диэтэ да? Туттарсан көр. Ону кэлбитим, ну, самый саастаахтарым мен буоллаҕым. Сүрбэ, сүрбэ иһиттэлэх, сүрбэ аҕыстаах этим. Ону буоллаҕына, чэ, туттардым, үгэ аахтым, ыллаатым, туойдум. Ты ырыам куолайым барахсан көмөлөстөҕө дии. Ону ыллааммын, дьэ бу саастаах киһи, ол профессорбытыттан ыйытыам диэн Владимир Михайлович ийэн эттэ уонна оттон анартах ол профессорга сурук суруйдубут. Ону оруолаан көрүөххэ. Мөлтөх буоллаҕына оттон дойдутугар кэлиэ буоллаҕа диэбит оҕонньор. Онтон дьэ ол Щепкиҥҥэ нэһиилэ иилистэн үөрэнним. Ол быыһа киинэҕэ уһулуннум. Хахалартан бастакы киинэ артыыстарыттан биирдэстэрэ буоллаҕыҥ дии. Ити Щепкиҥҥэ үөрэнэ сылдьан уһуллубут эбиккин да? Щепкиҥҥэ Туох киинэтигэр дьэ ыҥырдылар? Пламя диэн Беларусь фильм. Олор буоллаҕына улахан экраннаах, улахан туохтаах дьэ. Оччолорго экран туһунан эрэ ким ханныкка уһуллубутунан. Онно Белоруссия бараммын үчүгэй дьоҥҥо түбэһэммин режиссер даҕаны Чечевряков Виталий Павлович диэн бэйэтэ сэриигэ сылдьыбыт, туохтаабыт, партизаннаабыт киһи. Ол партизаннар тустарынан сэрии бириэмэтигэр онно армията быстаабыт. Того диэн киһи туһунан дьиннээх киһибит, снайпер. Хайа эрэ омук диэбиттэрэ. Ол омук туһунан аатынан суруйан оҥорбуттара тута сахалыытын мин бэйэм сахам туһунан саҥардаҕым дии. Слушай, Тога, а у тебя жена есть? Есть. Красивая. Родители есть, другая родитель есть, два брата есть, и ребенок есть. Тога родня любит. А жена красивая. Тога правильно жил. Гитлер пришел. Ребенок растить не надо. А родитель кормить не надо. Что надо? А? Барытыгар көмөлөһөннөр иннэннэр. Уонна репетицияҕа сарсын оонньуохтаахын киэһэ репетициялииллэр. Уонна сарсыардаттан кэлэннэр гримнииллэр, чаас курдук гримнииллэр. Ол гримнээн баран тугунан оптуобунан ытам иһэллэр. Онно тиийэн туоххун гримҥин иһин таҥаскын көрдөрөҕүн, дьэ уонна мээрэйдээн узуо устубутунан киирэн бараллар. Онно Каюра уһуллубута, Глеба уһуллубута, Петр Глебовы белорустар сүрдээҕин убаастыыллар эбит этэ. Олох туоха порка кэлбиппитигэр самолет суох диэн буолла. Туоха Минскэйгэ көтөр самолет суох. Онон тарҕаһын диэн буолла. Ону биһи кэтэһэн олордубут, баҕа погода үчүгэй буолуо диэн. Киһибит Глебаппыт били тугун сонун иҥин барытын кэтэ сылдьар көстүүмүн. Вот тэлэкэччиэн киирэн киирбитигэр бары дьэ дьахталларбыт уҥа ааллар көрөн баран. Дьахтар иирэрин умун онно көрдө. Оннук туохтаатылар? Ой, Петр Глебов диэн буолла настоящий да дэһэллэр өссө. Дьаха түөт топтуруоба түөтэллэр дьэ белорус тахсаллар. Бөһөкөччүү буолла. Самолет есть диэн буолла. Самолекка бу диэн билиэккитин туохтаан диэн буолла. Билиэппитин ыллыбыт, Глебы кытта барсар буоллубут. Аны туран өссө онно белорусскай олох хаһан да амсайбатах туом бытыыккаларын кыһыл арыгын аҕалан тураттаан истилэр. Өссө үчүгэй буоллубут. Дьэ уонна көттөхпүт. Онон дьэ Глеба быыһаан турар биирдэ. Ол киинэҕэ бастакы уһуллуҥ буоллаҕа дии хаамай дьэ туохтан өхпүккүн иһэн? Хаам өһөхпүтүм поеһы түҥнэри тэптэрии. Олой дьиҥнээхтик тэптэрбиттэрэ. Былыргы пояс немецтэттэн ылбыттар этэ. Поеһа немец киэнэ оттон туох вагонна буоллаҕына сэбиэскэй киэнэ. Ол ону вагонун аайы харабыллар бөҕө бааллар, дьоннор олох көрдөхпүн санаабар биһини 500 метртэн көрөн турабыт. Ону көрдөхпүнэ кэпсэтэ тураллар, туохтура хаамса сылдьаллар иһин курдук. Дьоннор били бу да иһэр буолла пояс. Ол истэҕин онно тоҕо тэптэрбиттэрэ. Туох баарын барытын. Онно буоллаҕына Ленинградтар, Мосфильмнар, элбэх оператордар кэлэн устубуттар наада буолуо диэннэр. Ону өөхпүтүм. Үөһэ тэбиитэ олох былыкка тиийэ тэбэр. Дьиҥнээхтии. Дьиҥнээхтии. Ото ол дьонноруҥ хымыйа дьоннор эбитте тугуйду? Чуучула. Ай. Ол буолар эбит. Киинэ албастарын дьэ көрдөҕүҥ дьэ хайдах уһулларын. Оннук. Дьэ ол кэннэ ити хас эрэ сыл буолама срочно секретно губчика да паранонньугун. Онно эмиэ оруллаах этиҥ батта. Онно эмиэ разведчик Кеша диэн. Роман Филиппов диэн баар Маалы театр артыыһа 160 киилэ ыйааһыннаах. Ол киһини кырбаа диэбиттэр миигин билиэн ылан бараннар. Ону буоллаҕына ончоха ыйааһыннаах буоллаҕа дии. Ат туох бадарааҥҥа сытабын, ол сыттахпына туохтаан атаҕын атаххын уур сирэйгэр диэтилэр. Сирэйбэ уул төбөм хайа бараһыста. Оо, ыйааһын бөҕөтө. Бадарааннары баҕастыр тимири аалман. Чэ. Ону хуох киһини өлөрүөхпүн баҕарбаппын диэтэ. Уонна атаҕын сымыйынан баттаабыт курдук оҥорон баран туохтаатылар. Ол күнү быһа төбөм хайа бараһыспыт олох. Өйдөөн. Ну? Кто тебя послал? М? Чью встречу должен был организовать? Чью встречу? Пароль. Пароль! Всех сытта. Пароль! Ничего я не знаю. Онно дөссө саама хомойорум диэн ийэм тикпит этэрбэһэ баар тирэҥсэ. Ол этэрбэспин сүтэрэ ааст. Сыгааттар ылбыттар быһыылаах. Онно сыгааннар эмэ киинэ уста сылдьаллар этэ. Инньэ биир хомолтомор эрэ баар. Онно суох. Ити кэмҥэ эн театрга үлэлии сылдьаҕын? Үлэлээ. Хүрбэччэ сыл үлэлээтэҕиҥ дьаһаха театрыгар? Оннук булуо. Оруол бөҕөтүн айбыт буолуохтааххын, дьэ онтон биир эбит таамай өйдөөн хаалбыт оруолуҥ ханнык этэй? Мин нааруһуохха ойууну оонньообутум. Туох да иһэ-таһа биллибэт киһи. Онтугум өһүлүүр этим. Боростуой күлүөлэкинэн очолорго сэбиэскэй кэм буоллаҕа дии. Билигин ойууну ойон онно көрдөтөҕө эбитэ буоллар. Атыннык оонньууҥ эбитэ буолуо дуу? Онто ити СССР культуратын уонна оборона министиэристибэлэрэ Попов аатынан үрүҥ көмүс мэтээлинэн наҕараадалаабыттар эбит диэйигин театрга үлэлиһиртаххына. Ити ханнык оруолуҥ иһин биэрбит? Ити саллаат Чурапчы киһитэ Протодьяконов ол оруола. Ону Иван Гоголев суруйбута. Онно ол миэхэ биэттэрэ, онтуку син табыллан биэрдилэрини. Маны таһынан Афанасий Семенович өссө телевизионнай киинэлэргэ хэмэн эн кинилэргэр оонньообутаҕай дии. Явнай Ол кинилэртэн дьэ Охоноос диэн этэ да бастакыгыт? Охоноон дэ. Эхоноон, аха. Ол охонооммут буоллаана быйыл эмиэ юбилейа эпт. Төрдүн сыл аннара өттүгэр саҕаламмыта, сценарий оһоруллубута. Уонна именно Охонооһой аатынан Охоноон диэн ааттаммыта. Ол аата буолла субумин эптиэ. Народнай артыыс сыбаанньатын киниэхэ оччолорго биэрбиппин эпти. Именно бу сахалыы норуот киинэтигэр именно Охонооһой эрэ оонньуон сөп диэн. Онон билигин мин бэйэбин хайдары туох курдук хананабын эптэ. Көрөөччү курдук да? Ровно туппуппун диэн, ровно уйбуппун, ровно хайааппын. Айылык диэн киинэттэн хомойуох иһин артыыстартан Хонооһой Эбинэбис эрэ хаалла. Онно оонньообут дьоннорбут, кинооператорбыт Сэбээн деген Анатолийдаах уохтар. Онон буллана ол киинэ иккис аҥарын эмиэ устар анаа баар. Онно оҕотох хаалбыт артыыспыт Охонооһой оонньуохтаах. Как киносценарий баар. Аны туран, Эдуард Новиков ити аатырбыт киинэтигэр кини ойуун оруолун итэҕэтиилээхтик оонньоон ол киинэбит аатырда. Билигин туох да Московскай кинофестиваль саамай бастыҥ ириин ылбыта. Оннуттан сибилигин элбэх киинэ уһулунна. Мин эмиэ как режиссер эмиэ театр сценарий алгысчыт, алгысчыт эргиллии диэн киинэлэри хоруйан Охонооһой онно сүрүн оруолу оонньоон ол киинэтигэр оонньообута эмиэ таххыбыта эфиргэ ону дьон сүрдээҕин эргиир Ити алгысчыт диэн киинэҕэ бу Охонооһой бэйэтин олоҕун кэпсээнэ киирбит диэн өйдөөбүтүм дии. Кини кэпсээнэ эмиэ баар иннэ. Ийэтин кэпсээнэ эмиэ иннэ баар. Аал уотун мичитэ, сылдьабыты, дьаҕыллаа дьабадьа чүүччэ кыламан саалыр кэмчи хатан түмүөрүйэ. Үөр-көт, тэлгэһэм иччитэ, үөр-көт. Саана киирдэ дуу, Ийээ, лаппысайдын ыыттым ээ. Ийээ, туох эрэ көстүбэтин ээ? Ийээ! Ийээ! Ханнык арыгыный? Ийээ! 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 Аны туран өссө кэпсээтэхпинэ, бу мин алаадьы ойуун диэн эмиэ биир дойдулааҕым ойуун. Кини уоллаана сэрии кэмигэр Гитлери эйээримнээбитин эптэ. Бэйэм кини сценарий суруйан ааспыт сыллааҕыта ол киинэ уһуллубута. Ханна да ол киинэ пока эптэ. Кимҥэ да көстө илик. Көстүөҕэ. Ол киинэҕэ сүрүн оруолу Охоноойо оонньообута. Онон буоллаҕына ол киинэттэн биһи элбэҕи күүтэбит, кэтэһэбит, ыксаппаппыт. Пока бу үөһэлэр пока эрэтэллэр, пока тохтоон дииллэр. Кэтэстиллэр. Кэтэстиллэр. Таккыга. Онон буоллана мин Охоноойу олох эҕэрдэлиибин. Бу 85 саастаах эттики массыынатынан элээрд өйлөрөптө. Эвлигин аҕам эпти. Халлабын отой. Уонна туран өссө да уһуллуохтаах элбэх киносценарий баар эбит. Оннуттан, конечно, хаччы суох, туохпут суох, но үөһэлэр бэттэх диэки көрдөхтөрүнэ сразу эбит уһулабыт. Илигирдик. Ити онтон театрга хүрбэччэ сыл үлэлээн баран эмискэ баҕай диэбиккэ дылы үчүталлыы баран хаалаҕын дии. Культура колледжыгар. Ханны барыахпыный ол? Отон оонньуу артисты этиэххин хэбэтэ буоллаҕа дии. Туохтан оннук баран хаалбыккын? Отон туохха Москва бары театрынан туохтаан бар 15 сыллаах эбитэ дуу. Бара дьыбыппыт, гоструллу. Ол дьаммыт профессорбытыгар сыттахпыт. Профессорбыт өлөр ыарытыгар сытар этэ. Кыан турар кыаҕа Ону ол Михаил Николаевич ыҥыран, оҕолор хааска көрө олордохторуна миигин ыҥыран ылла. Ити Гладкова этэҕин быһылаах. Гладкова. Ыҥыран ылла, ыҥыран ылан баран эттэ, Афоня, эн сахалыы үчүгэйдик ыллыгын ээ. Ити итинэн туһанарым буоллар үчүгэй буолуо этэ. Дьону үөрэтэҥҥин саха тугун очолого фольклор иһин диэбэт этэ. Туох ырыаны-тойугу норуокка тарҕатыахха наада диэбитэ. Ону ол аата куһаҕаны оонньуурбун билэр буоллаҕа дуу. Театрбыттан бар, бар диэтэн дьиэтэ дуу диэн дьэ туохтаатым. Хомойдум испэр. Аһа, диэтим, чэ хайтах эбитэ буоллар диэн. Санаарҕааммын хайтах буоллун ээ уох Глаков тугу эттэ диэн, тугу этиэҕэй отон мыраайдаста диэтим. Онтон дьэ Босу театрга таһыгар хааска түһүөхтээхпит. Бары делегациялар. Ону түһээрибит кэлэн олдохпуна биир холууп кэлэн манна сабыс-саҥа пиджакпар сыптарыйан истэ. Олох бүтүннүү. Оны аны биир Это счастье дии Өссө кыһытан биэрдэ. Олох үрүү-көтүү бөҕө буолла эмээхсин. Дьоллоох киһи буолсугун диэт. Ону дьоллонуоҕун даҕаны диэт. Туох дьоло кэлиэ бу. Саахтанан бараммын. Ону пинчааппын уһулан баран ырбаахынан түстүм, хайыахпыный. Онтон дьэ туохтаан ити тугу эппитэ буолла диэн. Ол гостуруга сылдьаммын наар толкуйдуубун. Эмиэ да сөпкө этэр эбит ээ. Тугу архыыпка ол иннинэ сырыттаам дии. Би туохтааммын көрдөһөммүн онно сылдьаммын интэриэһинэй баҕайы архыыбы көрөр. Онно араас туохтар бile бааһалар диэбиккэ дылы. Ең раз үһүйээннэр иҥин бөҕө бааллар. Уоннатон сиэр-туом бөҕө туох оһуохай ойуун кыырыыта иҥинэ туох да буолунай. Ону дьэ көрөммүн Өйө кэбис, хата кырдьы бу манан дьарыктаммыт киһи хайдах буолуо эбитэ буоллар диэн. Архив сэбиэдиссэйэ эмээхин Ксенофонтов архыыбын аҕалан биэрдэ. Гаврил Васильевич. Ол аҕалан биэрэн баран, манаа эрэ, бу эйиэхэ наадалаах диэтэ. Хм. Онтон дьэ көрдүм, күнү көссүү сиэрин-туомун туһунан Гемелин уонна Миллер суруйбуттарын ол Ксенофонтов переводтаабыт эбит. Онтон дьэ ол сиэттэрин дьэ бардаҕа дии. Ол сиэттэрин барар туоха дойдубар Иннокентий Васильевич Бочкарев совхоз директорынан олорор Дүпсүҥҥэ. Дьэ маннык баар эбит, дьоммутун тардаммыт күнү көрсөр ыһыах оҥоруохха диэн. Оччолорго кини улаҕа эдэр, отутуттан тахсыбыт киһи. Ону ол эй чэ давай диэн Оҕонньоттор буоллаҕына бу ол киһибит иирбит тутугуй ол былыргы тугу сөргүтэн барыбытын эһээри гынна диэн эмиэ төттөрү хайысхалаахтары баар буоллахтар. Аньырҕаатылар да. Чоодук туохтаан күүспүтүнэн кэриэтэ оҕонньоттору хам баттаан баран субботниктаан иннэн ол түһүлгэтин оҥотторон ол күнү көрсөр ыһыаҕы аан бастаан Дүпсүҥҥэ онно тоҕуһунаҕа сыллаахха таханнар. Арый эрдэ буолуо. Арычча эрдэ этэ. Оннук буолуо. Гаврил Гаврильевич Колесовы кытта куруук кэпсэтэбит. Бу ырыа-тойук туһунан, иҥин сиэр-туом туһунан, ону гастролга сылдьан, бииргэ сылдьан элбэхтик кэпсэтэр этибит. Ону мин киниэхэ этэрим. Арай мин ити культпросветка бардахпына хайтаай оҕолору үөрэтэн диэн. Барыаххын сөп. Только театрга быраҕан доо диэтэ. Театр дуу эбэтэр бу дьон эдэр ыччаттар сахалыы хаҥарар тыыннара саха тыына, саха куолаһа ээрэрэ туох куһаҕаннаах диэтим. Дьэ кырдьык даҕаны диэн. Чугуду туохтаан кэпсэтэн этиһии суох өрүсөйдө да биирдэ этиспэтэҕим биири даҕаны. Андрей Савичка эттим. Мин онно министрдии олорор этэ тусаабыт. Мин барар буоллум. Үөрэтэ диэн. Ону киһим эт, ээ эрэйдээ икки сылынан төннүөн театрга диэн. Олох кэлиэм суоҕа диэн. Павлака олоробун. Ыһыахпытын сөргүппүт, үйэтиппит киһиннэн биһиги Афанасий Хеменеви ааттыыр буоллахпыт дии, Вильям Федорович. Оннук. Аха. Оттон кини этэргэ дылы кэпсиирин көрдүк. Кини бу артист эрэ буотах, кини самое главное биһиги сүгүрүйэрбит туохтурбут диэн бу ыһыахпытыгар күнү көстүүнү тилиннэрбитэ буолар эбитэ. Кини Оттон ыһыахпытыгар биллэн турар сиэрэ-туома элбэх бөҕө буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына кэлиҥҥи сэбиэскэй бириэмэ саҕана элбэҕи умнуллубута, элбэҕи тэпсиллибитэ эбит. Ону бу оҕуон, тоҕуон сылларга бу буккур бириэмэтигэр дьэ бу Афанасий Семеновиһы көрсөммүт, биһиги кэпсэтэммит, онно элбэх ити ыһахтарга коллежка кини үлэлии сылдьар бириэмэтигэр Эйгэ диэн бу тугуй хайдах тэрийэбит эҥин диэн курдук мунньахтар элбэхтэр. Бу самое главное бу турукка киирии диэн тугуй диэн эмиэ оннук ити кэпсэтиилэр элбэх буолаллар этэ. Итиннэ дьэ мөккүһүү да барара, араас кэпсэтиилэр да бараллара. Олор истэригэр оттон ити кини самый главный бу таһаарбыта диэн күнү көссүүнү Күндү көстүүнү дьоннор олох өйдөөбөт, билбэт этилэр дьаһаҕына. Ити курдук бу Хакабыт сиригэр дьэ күнү көстүү диэн сиэр-туом дьэ тэнийэн киирэн барар. Арааһына ити тааттанан диэн ити Сунтаарынан туохтанан дьэ элбэх сирдэринэн итини оҥоһуллан киирэн бараллар. Дьон оттон өйдөөн кэлэн, тэбиллэн турар бу. Тыһыынчаннан сылларга биһиги ыһыахпытыгар дьон аан бастаан күҥҥэ үгүрүйэн, күҥҥэ күн энергетин ылан ыһыахтаан киирэн барар буоллахтара дии. Ону ол араас бу историябыт бутулҕана умуннаран, тэбистэрэн, дьэ оннук сүтүүгэ хаалбытын бу Афанасий Семенович дьэ үөрэтэн хайаан, хайдах буолуохтааҕын, туохтуохтааҕын сөргүтэн билигин саамай биһиги бу ыһыахпыт инникитэ хаамай иһэ силиһэ дьэ онно быһаарыллан таҕыстаҕа дии. Бу үс хатыммыт 30 сылын туолан эрэр билигин. Буолар сотору. Ичи туххары оттон уларыйыы бөҕө таҕыста. Онно буоллаҕына хылын аайы дьон биһиги барыта биитэ такыбат буоллаҕа. Алҕаспытын көннөрөн, итиннэ эбэн, сабан, дьэ улаатан итинник туохтан иһэр. Ол курдук буоллаҕына бу хас биирдии Ыһыах буоларын саҕана элбэх оҕо мунньустан дьэ эрэпэтииссийэлээн эҥиннээн итиннэ барыта көстөн таххан иһэр. Сүүһүнэн тыһыынча киһи көрөр уонна сүүһүнэн бу балтараа тыһыынча кыттыылаах туох хаһан да тэриллибэтэхтэрэ буоллаҕа дии. Элбэх ыарахаттары көстөрөтө оннук нэдиэлэни хоптуй уонна эрэпэтииссийэлээн дьэ буһан хатан харааран боруоран дьэ үлүө бөҕөлөөх буолар этэ. Ол күнү көстүүбүтүгэр бэриннэнэн. Аны туран буоллаҕына түһүлгэбит буоллаҕына оҥоһуутун бу Афанасий Семенович эмиэ улахан кыттыылаах, этиилээх бу сиэргэ-туомҥа эмиэ кини көрүүлээх-истиилээх киһи. Ол курдук буоллаҕына биһиги бу үс хатыҥмытыгар Түһүлгэбит саамай сиэс намылхан аартык диэн ааттыппытын сирбитин буллаҕына булгунньах оҥордубут. Дьэ Афанасий сотору-сотору кэлэн этэр да Оттон биһиги үөһэ дабайан тахсыахтаах буолабыт. Эбии иһит быһырыын этэбит. Бу илин диэки өттүгэр хайаан да дабайан тахсыахтаахпыт диэн. Ону истэн оттон ол түөрт уонча самосвал буора кутаммыт биһиги үрдэтэммит, ол үрдүгэр таһаараммыт дьэ туохпутун түһүлгэбитин оҥордубут. Дьэ уонна буоллаҕына аны туран буоллаҕына биирдэ этэр дьэ биһиги быйыл хайаан даҕаны үс холумтан оҥоруохтаахпыт. Үс туону алгысчыт алгыахтаах диэн. Ити курдук эбиллэн-эбиллэн дьэ итинник кэҥээн иһэр. Хаамай кылаабына биһиэнэ кинилэр претензията дьон туох буолааччы бу. Били оҕолор кэлэллэр бу сүүнэн оҕолор сүүрэллэр ол ол сирбит буоллаҕына дьабырааскы сиэн кэбиһэн дэлби хаһан кэбиһэр эбитэ. Ол онно оҕолор атахтарын уонна дьиҥнэннэр дьэ онно сотору-сотору ол айдаана дьэ. Онтукпутун биһиги ол сарсыарда буолуохтаах мероприятиебитигэр дьабырааскылар бүтүн бүтүннүүтүн дьэ уйаларын бүөлээн хабан онтукпут сарсыарда ханна барыахтара хим хоройон таххан кэлэр дьэ. Ол айдаана. Биир түүн иһэр хаамел. Бу сахалыы архаичнай өттөн биһиги тутаһатыыбыт. Афанасий Семенович хайаан даҕаны дьэ былыргыбытын тутуохха химмит туохтаны диэн буллаҕына ол алгыстатарбытыр буллаҕына ат да бөтүн бу холобур маҕан ат төбөтүн быһан ол туохтаан дьэ сүлэн хайаан дьэ кулгаахтаан сиэллээн туохтаан дьиҥнээх былыргы алгысчыт көрүҥүн биэрэн ол алгыһын биэрэргэ кини туруорсар этэ. Уонна була саамай туруорсааһына буоллаҕына бу алгыска киһи оҕо турукка киириэхтээх, ону ол кини киирэн да алгысчыт били кэнниттэн бүтиһиттэр буоллахтара. Ол хас кинини өйөөннөр бу трибунаҕа буоллаҕына тыһын сүүһүнэн тыһыынча киһи олорор буолар. Ити барыта бииргэ көмөхтөһөн биир өйгө кииргэ биир санааҕа киирэллэрин көрдүк, биир турукка киирэллэрин көрдүк, ону хайаан даҕаны ситиһиэхтээхтэр буоллаҕа дии. Ол иһин ол ситиһэллэригэр дьэ итинник туохтурга турукка киирэргэ дьэ Афанасий Семенович ула бөҕө үлэлээн ыһыахха сылдьыбыт дьоннор бу Туймаада ыһыаҕар туохха бу күнү көрсүүнү көрөммүт бу энергияламмыт диэн үөрүү-көтүү оннук кэпсэтии баар буолааччы. Ол барыта бу Афанасий Семенович өҥөтө диэн билиннибин. Киниэхэ биһиги бары сүгүрүйэбит тылы. Үгүс элбэх умнуллубут сиэр-туом көстүүлэрин бу Туймаада ыһыаҕар үксэ сөргүтүллэн турар. Ол курдук бу Туймаада ыһыаҕын арыллыытыгар, аҥардас арыллыытыгар уонна бырааһынньыкка бэйэтигэр тоҕус улахан сиэр-туом туттуллар уонна ол көрдөрүллэр. Ону дьоннор хороҕун өйдөөн көрбөттөрө да буолуо дьаһаныыбын. Гынан баран бу сиэр-туом барда тоҕус айыыларга анаммыт сиэрдэр-туомнар барыта. туттуллан барыта көрдөрүллэн барыта алгысынан таххан иһэллэр. Советскай кэм хаҕана итэҕэлигин барыта мунуллубут кэмэ буоллаҕа дьи. Ааспыт үйэбитин билигин буоллаҕына бары биир ситимҥэ киирэн олох атын майгы, атын сигили, атын таҥас-сап уонна көстүүтэ аһары үчүгэй буолла. Инньэ гынан была бу аан дойду культуратыгар эмиэ биир бэйэтэ туспа салаалаах, куйаар ситимин кытта бииргэ холбонон олорор айылҕа харамнаах дьоннор биир саамай сүдү улахан бырааһынньыкпыт биһиги үрдүк айыыларга үҥэрсүктэр бу айылҕа хараамын аан дойдуга көрдөрөр алгыстаах аартыкпыт буоллаҕа дии. Онуттан биһиги бу аксакалларбыт баар буолан Афанасий Семенович, Вильям Федорович, Эрнест Александрович игин Алексеев бокуонньук барахсан эмиэ бииргэ үлэлэһэн били олох оҕонньоттор кытта Лариса Константиновна онно мунньахтыы турар диэбиттэр курдук. Оттон сүбэннэн, соргунан бу улахан бырааһынньык оҥоһулунна. Онтон билигин даҕаны кистэлэҥ күүһэ үрдээх элбэх быһыылаах дии саныыбын сөп. Ону эмиэ итини үчүгэйдик үөрэтэн, чинчийэн уонна оттон бу манна биһиэхэ учуонайдарбыт наһаа көмөлөспүттэр. Ол курдук Афанасий Семеновичка ити Институт гуманитарных исследований архивын бэйэтин олох мээнэ киһини киллэрбэттэр онно. Кини бэйэтэ киирэн онно хасыһан буну наука өттүнэн эмиэ үлэлэһэн улахан наһаа улахан үлэ барбыта диэн этиэххэ наада. Ону киһи барыта билигин дьэ куолулуур дьэ итини оннук сыыһа гыналлар, маны сыыһа гыналлар. Ол оннук улах буолбатах. Ити барыта улахан үөрэтииттэн уонна элбэх маны кэпсэтии кэнниттэн уһун кыһыны быһа дьол быһыпкыс ду сыыһа ду диэн үөрэхтээхтэри кытта культура үлэһиттэрин кытта мунньустан мунньахтааһын бу ааспыт ыйга кытары биһи элбэх мунньахтары тэрийэн ыыттыбыт дьэ холобура. Инньэ гынан бу наһаа саха норуотун сайдыытыгар улахан олугу уурбут бырааһынньык буолар. Ол курдук биһи бары бэккэ билет киинэбит сайдыыта, таҥаспыт-саппыт сайдыыта, рестораннарбыт сайдыылта, гостиницабыт, гостиничный бизнес сайдыыта, туох баар сайдыы экономика, креативная экономика сайдыытын барытын биэрбит улахан бырааһынньыкпыт, сүдү бырааһынньыкпыт ыһыах буолар. Онон бу, бу манна биһиги аксакалларбыт бэйэлэрин киллэрбит кылааттара олус улахан диэн бэлиэтиэххэ наада уонна өссө даҕаны үлэлэһэллэрин туһугар оттон үрдүк айыылартан көрдөһүөххэ эрэ наада дии саныыбын. Оттон кини бу ыһыах эрэ буолбакка сиэр-туом өттүгэр эмиэ улахан үлэни ыыта сылдьар Афанасий Семенович Вильям Федорович Тиникке Биһиэхэ Арчы дьиэтигэр улахан уһуйааннар буола тураллар. Оҕоноохой бэйэтин авторскай уһуйааннара. Кини уруу туруккуттан колледж культуры аҕыттан били оҕолору үөрэтэн кэлиэҕиттэн онтукайын көһөрөн аҕалан баҕалаахтары билигин үөрэтэр. Иннигин 600-тан тахха киһини үөрэттэ диэххэ наада. Хас биирдии киһиэхэ оттон бэйэҥ тускар олорор киһиэхэ бу ис эйгэҥ куруук чөл буоларын туһугар хайдах туттан-хаптан, хайдах быһыылаахтык олорон, олоруохтааҕын туһунан үөрэх бу былыр-былыргыттан биһиги саха омуга сүрдээх маннык муударай, сүрдээх билиилээх уонна сорох толкуйдарыттан киһи бу сүрбэ биирис үйэҕэ олорор киһи сороҕор улаханнык соһуйаҕын дии. Ол курдук мээнэ ыһыллан-тоҕуллан сылдьа суохтааххын бэйэҕин хомуллан хас биирдии туоҕа барыта бэрээдэктээх, сиэрдээх-туомнаах буолар дии. Ол курдук итиннэ үөрэтиигэ аны туран былаана билигин биһиги эйгэбитигэр бу балаһыанньа даҕаны мөлтөх, оҕолор олохторо даҕаны айгыраата, оҕо төрөөһүн игин холоро мөлтөх дии. Ону эн сиэри-туому тутуһар буоллаххына, ону билэр буоллаххына таба туһаныаххын сөп буолла. Холобура, билигин экологиябыт да мөлтөх, этэрим курдук оҕо төрөөһүн эмиэ мөлтөх буолла. Дьону мин бэйэм билэр сиэн балтым холобура бу Хонооһойго кэлэн киниттэн көрдөһөн билигин икки оҕолоохтор наһаа үчүгэй. Итинник холобура биир өттүнэн ити сиэр-туом хайдах барарын эмиэ бэйэтэ чинчийэн бу тыл күүһүнэн, тыл иччитинэн аҥардас бэйэтэ эмиэ итинник улахан туохтары норуотун туһугар биэрэ олорор улуу киһибит буолар. Онон оттон халгыы ити уһуйааннар бара туруохтара, онон билигин аны ытык сир кини баҕатын хоту ытык сирбит бу арыллан улахан алгыс түһээри турар дии холобура. Итиннэ эмиэ эдэр ыччаттарга бу кэлэр кэнэҕэски кэнчээри ыччаттарга анаан оҥоһуллубут оҥоһулла да турар ытык сир буолар. Онутан кэлбит барбыт дьоннор иһин биир онно сылдьыахтара, бу оҕолорун кэлэн үөрэтиэхтэрэ, хайыахтара наһаа үчүгэй көстүүлээх. Онон эмиэ бу биир бэйэтэ эмиэ туспа эмиэ Мандар Уус курдук эмиэ туспа бэйэтин кылаатын киллэрэ сылдьар киһибит буолар. Дьиҥ бу ытык сиргэ таарычча этиэххэ наада ытык сиргэ куоласкытын биэриҥ диэн. Бу биһиги инники өттүбүтүгэр эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ аан дойдуга культурабытын көрдөрөр эмиэ биир эйгэлээх ирбит буолар, алгыстаах ирбит. Онон инники өттүтүгэр эмиэ үлэлэһэн, бииргэ үлэлэһэн үлэлээбит киһи өссө даҕаны өр сылларга диэн баҕа санаабыт баар. Ол курдук бииртэн биир маннык туоҕа бэйэтэ хадары ис иһиттэн тахха турар, тахха турар. Онно киһи олох наһаа интэриэһинэй буолан иһэр эбит сөп. Инньэ гынан бу Арчы дьиэтин үлэтигэр, хамнаһыгар даҕаны кини бэйэтэ эмиэ сүдү кылаатын киллэрэн, бу биһиэхэ эмиэ сүбэ-соргу буолан үлэлии сылдьар. Захар Николаевич, дьэ кини колледжка эмиэ суолун хаалларбыт киһи буоллаҕа дии, үлэтинэн хамнаһа. Биһиги үөрэхпит кыһата бу эһиил тоҕуһун сылын туолар. Оттон Охоноох Эминэбис биһи үөрэхпит кыһатыгар киллэрбит кылаата олох муҥура суох. Ити 89 сыллаахха кэлэн баран Анатолий Ивановичтыын аан бастаан Алаас оҕолоро диэн театр халаатыгар үөрэнэ сылдьар оҕолорго бу сахалыы үөрэҕи киллэрэн, онтон 91 сыллаахтан ылата төрүт культура халаата аһаллар. Онуттан биллэн турар бу Охоноох Эминэбис кини көрүүтүнэн бу төрүт култуура халаата күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы тиһигин быспакка саха ыччатын бу бэйэбит үөрэхпитигэр сахалыы эйгэҕэ, тыыҥҥа, сиэргэ-туомҥа, алгыска, ыһыаҕы тэрийиигэ, сиэри-туому толорууга ыччаты үөрэтэн, билигин оҕолор республикабыт араас муннуктарыгар бу Охонооһой үөрэппит үөрэҕин тарҕата сылдьаллар. Онон ити сиэрбит-туоммут республика үрдүнэн бары биир итэҕэллээх буолуубутугар Охоноо Эминэбис кылаата олох муҥура суох. Туохсанан Хоноо Эминэбис санаабар саха норуотун дьолугар төрөөбүт. Бүгүн даҕаны кэпсээбиттэрин курдук киинэҕэ даҕаны сиэрбит-туоммут сөргүтүллүүтүгэр, тарханыытыгар кылаата муҥура суох. Ону тэҥэ бу бүгүн манна мин эбэн этиэхпин баҕарабын кини Өбүгэ оонньуулара диэн бу спорт сайдыытыгар эмиэ улахан кылааттаах. Кини өбүгэ оонньуулара хуруйан хаалларбытынан биһиги билигин сыллата оҕолорго күрэхтэһии ыытабыт. Онно олох атын быраабылалардаах. Онуттан бу Ити өссө халхыы үөрэтиллэн биһиги спортсменнарбыт ини бэйэлэрэ эмиэ туһаналлара эбитэ буоллар атахтарыгар бигэ тирэхтээх, систэрэ күүстээх уонна өссө кыайыы кыайыгас буолуо этилэр диэн өйдөбүллээхпин. Баһылыктыы сылдьаммын наһаа Охонооһо үөрэҕэр наадыйбытым. Холобур, бу охтубут сэргэни хайдах гынабытый, бу ыһыахтыы сирбитигэр хаҥа сиргэ көһөрбүтүгэр хайдах оҥоробутуй, бу дьиэни көтүрэргэ тугу гыныахпытын сөбүй диэн биһи олох билбэт буолахпыт. Аны бу Хонооһой курдук дьоннор бааллара олох ити ханнык баҕарар салайааччыга күүскэр күүс уоххар уох эбиллэр. Ону хаайан-хаайан иллэрээ сыл кинигэ таһаарбыппыт дии салайааччыга диэн. Ол кинигэни мин аты маннык диэн этэ сатаабытым. Хас биирдии баһылык остуолугар уурна олорон бу Хоноһой кинигэтинэн тирэнэн үлэтин-хамнаһын барытын ыытыахтаах диэн. Саха олоҕун туллар тулааһынын барытын бу Хонооһой Эминэбис үөрэҕэр бар. Кини үөрэҕэр үөрэнэ барыахпын баҕарабын даҕаны. Не үөрэппэт. Үөрэнэ. Тоҕо үөрэппэккин? Уна үөрэтэ Бириэмэ ох диэбит курдук. Хайаан даҕаны хас биирдии киһи кэлэн үөрэниэхтээх диэн саныыбын. Ол алгысчыт эрэ буоларга диэн буолбакка, киһи бу олоҕу анаара көрөргө үөрэнэр диэн ити үөрэммит дьоннор бары иннэ дииллэр. Ити кинигэҥ ол эрэ буолбатах дии хас да кинигэлээххин бытта. Элбэх. Аха. Итини бу колледжка баран бараҥҥын хоруйбутуҥ да? Арыы иллэҥси. Колледжтан баран баран. Ээ, баран бараҥҥын хоруйбут. Кэлин тугу эмит хоруйдуҥ? Өбүгэ оонньуулара диэн былыргы кинигэ бытта. Биһи оскуолаҕа сылдьан көрөр этибит. Колледжка сылдьан хоруйбутум. Ол өссө бэйэм культпросвекка үөрэнэ сылдьаммын. Оҥорбутум да? Тэрийэн ити Чурапчынан иин практика сылдьаммын. Онно Караово эмээхсин элбэх элбэҕи кэпсээбит. Оппуонньа биһиги били колледжка үлэлиир кыракый түөттэ түөттээх мунна хостоох. Ол онно дьэ ол итэҕэл хоһун оҥорбуппут. Ол хоско буоллаҕына дьэ дьахайдан мостор биһиги буламмыт дьэ ол ии якыс туоҕа аньыыһыт маһа диэн иһигэр уруһуйдаан хайаан дьэ ол итэҕэлгэ уонна оҕолор кэлэннэр улаханнык үөрэнэн онно дүҥүр тыһын истэн хайааннар трубка киирэр ол хаҕана эйгээ киллэрии диэн оттон дьэ барыбытыгар өйдөбүл онно үөскээтэҕэ дии. Махтана саныыбын бу аахпыт Иван Александрович Куликов кинигэтэ учуонайдар уонна чинчийээччилэр суруйбут. үлэлэрэ бу биһиэхэ сүрдээҕин туһалаата диибин. Ол суоҕа этэ буоллар биһиэхэ хантан ылыа. Ол хас биирдии оҕонньор сыыһа-халты кэпсээн истэҕинэ биирэ биири этиэ, биирэ атын этиэ. Оччо ол буккуллан хаалаҕын. Онон ити кинилэр суруйан хаалларбыт чинчийиилэрэ ол саха норуотугар биһи дьолбутугар хаалларбыттар диэн мин улаханнык махтанабын. Уонна кэнэҕэһин хаамай бу аныгы ыччаттарга бу олук буолар. Бу маннык эбит диэн. Холобура олоҥхону наһаа аныгылатан көрдөрөр буоллахына, ээ маннык эбит дуу диэн оннук өйдөбүллээх хаалаллар. Онтон дьиннээх бэйэтин туһунан бу олоҥхоһут эппит тылын, өһүн, өйүн-санаатын, хамсаныытын бүтүнүүтүн оҥордохторуна оҕо оччоҕо өбүгэлэригэр чугаһыан сөп. Биһи өбүгэлэрбититтэн тэйэн эрэбит. Биһи өбүгэлэрбит үтүө тыыннара, үтүө санаалара үөһэттэн кинилэр биһини көрөн олороннор салайа олороллор. Ол быһыытынан оччоҕо оҕон даҕаны ханнык баҕарар киһи өркөн өйө сайдан киирэн барыа этэ. Бу сотору атын үйэ кэлээри турар диэн этэллэр. Ол онно биһи сахалар бэлэм буолуохпутун наада. Диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Бүгүн үөрэнээччиҥ Михаил Винокуров кэлэн олорор. Учууталыҥ туһунан, уһуйааччыҥ туһунан, кини үөрэтэр ньыматын туһунан тугу этиэххин сөбүй? Мин 1992 сыллаахха бу культура уонна искусство колледжыгар үөрэнэ киирбитим. Киирэ сылбытыгар икки курс үөрэнэ сылдьар этэ. 90 сыллаахха арылыннаҕа дии. Онно биһиги оттон ол бастакы бүтэрбит, бастакы киирбит үс курстар били этэргэ дылы бастакы үөрэххэ киирбит бастакы хараҥаччылар буоллахпыт дии. Онно ол биһиги ол тоҕу сылларга үөрэнэрбитигэр, холобура мин ыраах улуустан кэллэҕим дии. Оччолорго биһиги үөрэнэрбит саҕана итэҕэл, сиэр-туом, ырыа-тойук, оһуохай игин диэн улахан суох этэ. Онно ол бастаан кэлбиппэр онно атын улуустан кэлбит оҕолор бука бары оһуохайдаах этилэр, ырыалаах, тойуктаах этилэр. Арай мин туга да суох этим. Онно ол кэлэммит оттон үөрэнэн Афанасий Иванович онно биһиэхэ уһуйуу диэн предмети Афанасий Семенович биэрэр этэ. Онно биһиги сахалыы тыын, саха ырыатын туһунан, саха ырыата кылыһахтаах, толоруллуохтаах уонна сахалыы үгэстэри, сахалыы сиэрдэри-туомнары үөрэппиппит. Ол тоҕуону сылларга биһиги үөрэммит бастакы сылы бүтэрбит сылбытыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаатылыма нэһилиэгэр тахсаммыт, онно Илин Эҥэргэ биир бастакыннан күнү көрсүүлээх былыргы сахалыы ыһыах тэрийбиппит. Ол онно бүтүн бу төрүт культура салаата барыта тахсан тэрийэр этэ. Онно 93, 94, 95 сыллаахха үс сыл үргүччү ыыппыппыт. Онтон ити иннинэ ити бэйэтэ эппитин курдук Уу Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгэр Сунтаарга ыытыллыбыттара. Онтон ол биһиги үөрэнэ сыттахпытына өссө биир күнү көссүүлээх былыргы ыһыах 94 сыллаахха Дьааҥыга ыытыллыбыта. Онно биһигини кытары үөрэнэр оҕолор эмиэ баран онно үлэлэспиттэрэ. Элбэх уопут, саҥа көрүү онно ыллахтара дии. Саха Республикатыгар бастакыннан тэриллибит үөрэх бу культура уонна искусство колледжын төрүт культура салаата буолар. Бу кини үөрэх бу үөрэх 90 сыллаахха тэрилиннэҕэ дии. Ол кэнниттэн ити ЕГУ иһинэн, музыкальный колледж иһинэн уонна атын да үөрэхтэргэ тэриллэн барбыттара. Ону биһиги кэммитигэр үөрэммит оҕолор билигин культура эйгэтигэр уонна эбии үөрэхтээһин өттүгэр уонна атын да эйгэҕэ бу бэйэлэрин ылбыт идэлэрин ыһыктыбакка, бэйэлэрэ ылбыт идэлэринэн айа-тута үлэлии хамсыы сылдьаллар. Саамай тугум диэн бу үөрэнэр оҕолор интэриэһинэй баҕа наһаа үөскэйбэхтэрэ бэрт этэ. Ити сэбиэскэй оҕолорбут диэбит курдук. Инньэ гынан киһи түргэнник кинини хаба тардан ылар этэ. Уонна то оскуола бэйэм оскуола үөрэнэ сылдьаммын наһаа үчүгэйдик тапталлаах оҕото усталлар тапталлаах оҕото буолбатах этим. Ол иһин били атаҕастабыл иһин баттабыл баарын өйдүүр буоллаҕым. Инньэ гынан бэйэбин бу колледжка киирэрбэр бэйэбин андаҕайан турабын. Биир да оҕону баттыам да суоҕа, биир да оҕону өрө тардыам да суоҕа. Оттотунан көрүөм диэн. Онну то көрбүтүм, тоҕо киһим туох диир буоллар. Мин ону утарбаппын даҕаны, уонна мөккүспэппин даҕаны. Сөбүлэһэбин диэн. Сөбүлэһэбин. Бу олороҥҥун холобура бу маннык артыыс да быһыытынан үчүгэй баайдык айа-тута үлэлээбит кэмнэргиин эҥин холобура кэргэннээх эдьэн үөрэнэ бардаҕыҥ эйин Дишепкиҥҥа олоҕуҥ аргыһа эйигин наһаа өйдүүр эбит дуу дии санаатым дии. 62 хаарбыт олоробут. Ону үөрэххэ барарбар чэ бэйэм бил баран үөрэнэ кыайан үөрэнэҕин уһуохту диэн бэйэтэ көҥүллээбитэ. Барама диэбитэ буолла барбап буоллаҕым. Иҥин икки оҕомо быраҕан бастаан тиийэргэ ыарахан этэ. Онтон дьэ кэнники сыыйа-баайа үөрэнэн уонна төлөпүөн иҥин баар буолан субу-субу кэпсэтэн иҥиннээн төһө да хаччы тиийбэтэр кэһиилээн иҥиннээн ону-маны албыннаан ыытан кэргэним сүрдээх үчүгэй этэ улахан күнүүһүтэ да суох этэ күнүүһүт эбитэ буолла этим барыта күп-күөх буолуо этэ онон олус үчүгэйдик олорбуппут гастролга эмиэ иккилии ый балтараалыы ый бара аалабыт эмиэ үлэ бөҕө онно ол туохтаан оҕолорун бэйэтэ көрдөҕө дьиксин ийэ оҕолоро эмиэ иитиилэрэ үчүгэй бары үчүгэйдик олороллор Улахан дьоннор оҕолоруҥ билигин туох идэлээх дьонноруй? Кыыһым МГУну бүтэрбитэ журналистиканы уолум буоллаҕына медицинскэй бүтэрбитэ хас да үөрэхтээх дьэ психолог минисиэлии сылдьыбыта кэргэним библиотекарь этэ үйэтин тухары колледжка үлэлээбитэ бүтэһигин онтон 60 70 дылы үлэлээн баран уурайбыта эмиэ бэйэбит курдук саастыы алта ыйынан разницалаахпыт Онно диэн кырдьаҕас киһи быһыытынан дьиэтигэр таахтыыр оннук Сиэннэртэн эҥин хайда эрэ артыыс эйин буолуох курдук оҕо баар да? Ок. Уохта. Иккиһиннээхпит. Онтон олору соҕуруу сылдьаллар, үөрэнэ сылдьаллар. Киһиэхэ саамай дьол уонна быйаҥ эрэ баар буолаат. Буоллаҕына, төһөннөн оччо дьоллоох туолуруон сөп. Ону ол дьол диэн буоллаҕына, олох олоруута олоххо бу орто дойдуга тугу оҥоруохха наада. Үчүгэйи, куһаҕаны буолбакка. Онтон быйаҥ буоллаҕына, быйанын ол дьолтон тахсар. Оччоҕо кэҥээн ити Савин суруйуутугар этэр олоҕун сайдан барыытыгар быйаннаах буоллахына эрэ киһи буолаҕын диэн. Ону билигин ити наар дьон этэллэр хаччы таттарыыта диэн, хаччылаах буолуу иһин диэн. Хаччы диэн кумааҕы буоллаҕа ханна баҕарар сүтэн хаалыан сөп. Онтон быйаҥын диэн үүнүү от-мас айылҕан эпчэ. Онон бу көрөөччүлэрбэр үтүө санааны барытын баҕаран туран кэскиллээх олохторо кэхтибэтин туһугар, уйгулаах олохторо уостубатын туһугар, сырдык ыра санаалара хаһан даҕаны хараҥарбатын туһугар, күүс-тирэх ылынаҥҥыт уһуннук дьоллоохтук олороргутугар, ким да кими кытта иирсибэккэ, киһини киһи курдук сыаналаан, кэхтибэт өйгүтүн дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсии сылдьар буолун, кэнэҕэски кэнчээри ыччаттарбыт үтүө санаалара уһуктан, сырдык санааҕа киирэммит, дьоллоох доруобай буоламмыт, бу атын омуктары кытта тэҥҥэ аахсар үтүө санаалаах дьон буола үүнэллэригэр баҕарыам этэ. Уонна ханна да тиийдэрбит, ханна да баар буолларбыт, киһи быһыытынан кэскилбитин кэҥэтэ туруоҕун. Туску. Эппитиҥ экчи буоллун, Афанасий Семенович. Эйиэхэ эмиэ бу эппит үтүө тылларыҥ бээҕэр уон төгүл улаатан эргиллэн кэллиннэр. Бука барыгытыгар махтанабын бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыыны ылбыккытыгар. Уонна күндү көрөөччүлэрбэр аныгы субуотаҕа хайаан да көрсүөхпүт, онуоха диэри этэҥҥэ буолуҥ диибин.